agak den basakolah. Lai ngarati ang? Cuah. Binatang! Ntar lagi an pulang ya, ya? Iya. Oh, yang hari ulang tahun aja ya. Woi. Lah pakai jilbab pulo ini ya. Sia nyuruah kau pakai jilbab, ah? Surang tu den mah. Surang tu den mah. Sakik kua bagai den, ha? Eh, caliak den elok, yo. Toke datang kau patang nak. Jan kau kecek den ndak tahu lah. Rancak lo kau pakai jilbab, nak. Hah? Pacur. Bang, Lan sabananyo alah nikah jo toke tu, Bang. Nan ndak bisa karajo banda itu lai, Bang. Ampunan, Bang. Ampunan, Bang. Eh. Bang. Mohon, Bang. Weh, udah ngane deh elok yo. Ado nan tahu pokok bawa setor ado sehari lah. Jadi, Bang. Jadi, Bang. Takut, takut, takut lagi, Bang. Jadi, Bang. Ini lah. Jadi. Yo, kan itulah, Tak. Kalau bantuak ko amuah abih galeh ambo ko, Tak. Baru galeh masuak tu lah diangkek lo di pasa ko. Tanang lah, Rio. Bisuak ambo cari masuak carito. Iyo, basarahan ka Tatak tu. Kalau bantuak iko, ambo bisuak nak mambayia lai uang kaamanan. Awan, ado yang lai manaman tu, kan? Ado yang lai manaman. Aman, yo? Yo, dek kami dulu. Kau duduak di lua, kawan. Halo, Bang. Halo, Sep. Bang, Sep. Apo nan kau sampaian tadi ka den? Cuma, Bang. Aden tunggu di kafe bawah lah, yo. Oh, ah, jadi, jadi, biar tadi. Yo, Bang. Sep. Baa kaba pasa, Sep? Pasa lai aman nyo, Bang. Cuman patang ko anak jo bini siko mancari Bang. Nampak di den, nyo lah pandai lo manangani bininyo. Nyo tanganinyo bininyo, Bang. Ang imbau lah deko tu, Sep. Ang baok nyo kamari. Jadi, Bang. Tak, ado apo, Tak? Dah. Dak sakali duo kali den mandanga doh, Da. Uda main tangan samo bini jo anak Da ko. Den marago Uda sabagai urang labiah tuo daripado den, Da. Nyo model ko, Tak. Nyo sakolah keceknyo. Pai pagi, pulang lah tangah malam. Da, Da, Da. Danga, Da. Danga, Da, Da, yo. Sakurang aja-kurang ajanyo cewek, Da. Jan pernah main tangan samo bini jo anak Da ko. Paham Da tu? Paham Da? Akau ciek. Akau ko masih ketek. Jan kau malawan jo urang gaek kau lai. Iyo tu, Da. Batua kecek anak Da tu. Jaweklah. Batua keceknyo. Da, danga Da yo. Sakali lai den danga Da yo. Sakali lai den danga Da model tu. Den baka pangkalan ojek Da. Paham? Baik, Tak. Da. Ah. Nisa pai ka pasa dulu yo, Da. Manga ka pasa? Disuruah Mak bali sayua sata ko, Da. Ka den anta kau? Ndak usah, Da. Nisa pai surang se. Yolah. Yo, Da. Assalamualaikum. Capek kau pulang, yo. Jadi, Da. Yo, Bang. Ah. Jadi, Bang, awak mandi sato lu, Bang. Ah, jadi, Bang. Oke. Jul, lah lamo den mancari ang mah. Ah, apo tu? Ado nan kironyo ka den sampaian. Masalah si Nisa. Nisa? Iyo, si Nisa diang lah bajalan jo si Edward nampak den. Edward? Iyo. Edward cabiak? Oh, pokoknyo den sampaian lah. Paja tu kuciang aia tu, Tep. Ah, itulah mako den sampaian. Tep. Ang kan tahu kan? Adiak ni adiak ang, ah. Tolong caliak lah. Aman tu. Iko lah sampai di rumah ko. Ah, jadi, jadi. Kini ni ka ma ko? Ado nan ka pasa tu, setoran talu. Oh, ah, jadi. Alhamdulillah, Bang. Bang, Bang. Bang. Ma, Bang? Den tampek biaso. Ah, di Bang, itu, Bang. Di Bang. Yo, kamari lah. Yo, sia. Urang baulah di musik. Otak-otak tadi lah salah lah, ya. Manganyo? Lah parkiran di sawah lah, nyo lah. Lera paja mah. Ang kumpua preman sado lah. Ang saseng tu kini. Yo, baik, baik. Beko ka baa den turun tangan ko. Lah jaleh dang tu. Masalah saketek tu je risau lah sajo. Pelang leh. Ni, mas tu anu ni, ni. Ko lah nan katigo kali den kamari ni. Budak ni baiak, den catat namo ni ka. Den ndak nio tahu ni, ni agiah setoran ka den ni. Mantap lah dah. Biko den ndak bisa kamari lai. Yo, baru buka bana, baru buka. Biko den ndak bisa kamari lai. Den ndak nio tahu ni, kini uni baiak. Yo, tu sabanta lai lah dah. Den catat namo ni, lagi ka tatawa. Oi. Mana? Ada. Ada. Ah, urusan dah, den. Ini ko baru buka, baru ah. Udah nak urusan dah, den, dah. Den tunggu ada barang dah, wah. Ada anak buah si Atep. Ada. Macam dah, tunggu ada barang dah, wah. Anak buah si Atep, ah? Yo, ada. Udah, leh. Halo, Bang. Yo, Bang. Di Bang, Sep. Di kamari lah, nanti duduak tampek biaso. Oh, yo, yo, yo. Oh, tadi sinan lah. Yo. Kau temu dah. Kau temu ah. Indak. Bang, ado apo, Bang? Jangan, Bang. Manga kamari? Paja ko anggota baru, Bang. Apo masalah, Bang? Paja ko minta piti ka Jiko, Jiko rukak. Indak, siko disuruah, sudah tu disuruah. Tahu siapo? Ya. Kau memang kakak? Kakak. Iya. Bang, Bang, maaf, Bang. Bang, abang mah tetap, Bang. Bang, maaf, Bang. Ini mereka. Den nan ka malampang kapalo ang, atau ang malampang kapalo ang? Deh, Bang. Deh, Bang. Bialah awak surang, Bang. Bara kali, Bang? Limo kali. Limo, Bang. Tigo. Limo kali je deh. Limo, Bang. Oh, Bang. Bang, Bang. Limo kali, Bang. Deh, deh, Bang. Limo kali lai. Limo kali lai, Bang. Iyo. Deh, Bang. Alah, limo, Bang. Bela Bang Pik je, Bang. Assalamualaikum. Salam. Oi, Sa. Sa. Yo, Da. Mari, kalu. Duduak situ dulu. Baa lah bana ka pulang ko? Tadi lah baliak dari pasa, dah tu baliak liak tampek kawan. Pandai lo ka pulang malam, yo. Manga ka tampek kawan? Paralu tadi, Da. Aden dapek kaba lah. Aden dapek laporan lah. Bunyi kabanyo kau dakek samo si Edward kini ko. Kau lai tahu si Edward tu, ha? Sia paja tu? Paja tu kuciang aia mah. Jan sampai manyasa kau isuak lah. Iyo, Da. Aden sabagai kakak kau di pasa tu, kau banyak laporan tibo ka den tu. Ndak usah ka macam-macam di pasa tu lah. Yo sia kau jalan tahu urang tu. Manyabuik urang ka den. Iyo, Da. Ingek kecek Uda yo. Jan jalan-jalan ka samo Edward tu. Iyo, Da. Lai, istirahat lah kau lai. Da. Bisa pai sekolah dulu yo, Da. Iyolah. Kau sekolah yang bana-bana lah yo. Iyo, Da. Pulang sekolah capek pulang yo. Jadi, Da. Halo, Da. Assalamualaikum. Salam. Di ma kau? Kan di jalan, Bang. Ka siko sabanta lu. Yo, tunggu lu situ. Santa lai balum tibo. Rasok gaya kau kini, ah. Apo alasan kau ndak nio layani si Bondan, ah? Lah banyak pitih kau. Lah kayo kau kini, ah? Batanyo, Bang, manga lah ndak nio malayani si Bondan? Hah? Batanyo Abang ka Lan. Asal Bang tahu, Lan kini lah nikah, Bang. Oh, lah nikah kau kini, ah? Ado juo urang nan nio samo kau lai, ha? Jadi manuruik Abang, ndak ado urang yang bisa manarimo Lan bantuak iko? Bang, salah, Bang. Indak salamonyo yang buruak tu manjadi buruak doh, Bang. Dan ndak salamonyo urang yang bantuak Ulan tak diterimo samo sia-sia pun di siko. Tambah manis kalau kau berang, nah. Cukuik. Jan pernah sentuh lah jo tangan kumuah Abang tu lai. Alah. Lan ndak bisa narimo apo pun lai doh, Bang. Bang. Lan masih tahu lah. Ma nan patuik, ma nan indak. Cukuik mandarito Lan salamo ko, Bang. Salamo ko Abang manyuruah Lan. Pernah Abang tahu baa sakik yang Lan rasoan? Abang ingek, Ulan nio malayani sadolah-sadolah laki-laki hidung balang tu? Indak, Bang. Indak. Kini iko pilihan iduik Ulan. Jadi tolong Abang hargoi Ulan. Cukuik. Lan ndak ka narimo apo pun dari Abang lai doh. Ingek dek kau, yo, salamo den masih iduik, ndak ka aman iduik kau doh. Pacul! Mari ang santa ni. Yo, di los bareh sabawa se. Ditunggu ang yo. Capek. Yang malam patang tu sia tu? Samo ko, Bang. Yang samo jo ang patang. Oh, Ujang Lepai, Bang. Sia namo Ujang Lepai? Ujang Lepai. Itu anggota Panjul, Bang. Anggota awak. Anggota Panjul? Iyo, Bang. Anggota Panjul. Halo, Jul. Di ma, Jul? Bisa kamari santa? Yo, di los bareh, ditunggu ang. Ang baok si Ujang Lepai tu sakali, yo. Jadi. Dalam tu ado. Minum, ah? Indak, Bang. Apo, Bang? Ko anggota ang, Jul? Anggota, Bang. Anggota ang. Ang tolong aja nyo ni. Manga tu, Bang? Jan mangareh-ngareh, urang manggaleh di lapangan lai. Maklum lah, Bang. Urang baru kalua dari kampuang. Waang sia namo ang? Ujang Lepai, Bang. Ujang. Ujang Lepai namo ang. Jan ang cubo jo model patang liak nak. Ndak ado doh, Bang. Baa kok mangareh-ngareh tu ngecek tu? Ndak ado doh, Bang. Eh? Tu mangareh jo ngecek tu. Ulang liak. Jadi. Bang. Apo, Jul? Ado carito ciek, Bang. Masalah anggota si Edward ko, Bang, ah. Alah mulai-mulai maningkek parangai, yo. Setoran pasa lah pandai lo nyo mintak. Setoran parkir lah sato lo nyo mintak. Patang ampia ado garobak nyo. Untuang ndak ado polisi. Jadi, baa sarancaknyo anggota si Edward ko, Bang? Jul, kito bilang, Jul. Ko masalah nan ketek ko, bisa ang uruih di lapangan surang. Bisa ang handle di bawah. Bisa kan? Itu yo, Bang. Kok bisa? Kalau awak, Bang, oke dah, Bang, oke dah, awak lah. Bang. Patep. Tiara. Tiara lai sayang samo Uda? Kalau Tiara sayang ka Uda, iyo ndak Tiara nolongan Uda? Mode iko, Tiara. Uda kini sadang banyak utang. Kalau utang tu ndak Uda bayia, bisa-bisa Uda dibunuah, masuak panjaro Uda. Bisa ndak Tiara nolongan Uda? Sabananyo, barek Uda mangecek ka Tiara mah. Lai nio Tiara malayani si Bondan? Malayani si Bondan? Maksudnyo apo tu, Da? Tiara kawan se inyo lalok samalam. Maksudnyo manga ni? Yo, pokoknyo Tiara kawanan se inyo samalam. Siap tu alah tu mah. Apo model itu manunjuakan rasa sayang ka Uda, model itu? Dek, nan bana Uda, Tiara, tolong Uda. Ndak ibo Tiara samo Uda. Nanti Uda ko baa? Samo sia Tiara lai? Beko kalau tajadi apo-apo ka Tiara, baa? Eh, kayak udah kecek lah Tiara, yo. Apapun yang terjadi samo Tiara, Uda lah akan ninggalin Tiara. Uda bakal tetap sayang samo Tiara. Serius, Uda. Tolong, Uda. Janji, Tiara. Janji, Uda. Janji. Dan, Nisa lah talak 3 bulan. Lah talak? Tu apo urusan samo den, ha? Apo urusannyo samo Uda? Uda ndak nio batanggung jawab, Da. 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 Uda ndak nio batanggung jawab, Da. Da. Kau urus surang, ah. Indak. Uda ndak batanggung jawab, Da. Da. Apo yang kau Da? Indak, Da. Uda. Uda. Woi! Apo nan ado, eh? Setan! Binatang! Baa, Da? Kurang ajar! Woi, apo karajo ko? Manga? Apo nan karajo ko? Apo nan karajo ko? Muko je nampak di dalam. Hah? Waang ndak jarang-jarang nang doh, yo. Bagak ang se nang caliak. Bagak urang di makan. Macam-macam samo den. Kalau Bang Samuel dicari, ah. Jaleh dah. Nak kecek, Man.